Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu. Batuk. Keluhan kesehatan ini terkadang tidak bisa kita remehkan, Bunda. Apabila dialami anak-anak akan sangat mengganggu tumbuh kembangnya. Pada dasarnya batuk disebabkan oleh virus yang dibawa oleh udara. Dan setiap individu dapat dengan mudah terserang batuk. Jika kita dapati salah satu anggota keluarga kita dengan keluhan kesehatan batuk, sebaiknya kita segera mengatasinya agar tidak menularkan ke anggota keluarga yang lainnya. Video ini Bunda Gavi share resep turun-temurun obat batuk di keluarga kami. Adapun bahan-bahannya yang kita butuhkan, yang pertama, bunga belimbing wulu, kayu manis, cengkeh, kapulaga, gula batu, jahe, dan kita siapkan, Bunda, 2 gelas atau 3 gelas air. Kita didihkan sampai benar-benar mendidih. Kita masukkan jahenya, kapulaga, kayu manis, cengkeh, bunga belimbing wulunya, gula batu bisa diganti dengan madu ya Bunda, apabila tidak ada gula batu di rumah, atau bisa juga dengan gula aren. Jangan menggunakan gula pasir ya Bunda, lebih bagus khasiatnya dengan menggunakan madu, gula batu, atau gula aren. Setelah mendidih seperti ini dan sedikit berubah warna sampai gula batunya larut, kita matikan. Langsung kita tuang Bunda, atau kita saring. Warnanya jadi berubah sedikit merah tua. Ini memiliki rasa yang enak Bunda. Nanti takaran resepnya bisa lihat di deskripsi ya Bunda. Bunda Gavi coba dulu. Bismillah. Rasanya sangat segar, hangat di tenggorokan. Ini bisa kita gunakan untuk anak umur 3 tahun ke atas, juga orang dewasa ya Bunda. Kalau yang disertai dengan dahak yang berlebih, bisa kita lakukan dengan nebulizer. Di uap alami, bahannya jahe, serai, minyak kayu putih, 1 liter air. Didihkan air sampai mendidih, masukkan jahe, serai, didihkan kurang lebih 2 menit. Tuang ke dalam mangkok besar. Aplikasinya Bunda, hadapkan muka ke atas mangkok. Dengan seluruh badan ditutupi spray atau selimut. Lakukan sampai uap habis. Dan bisa diulangi 3-4 kali sehari sampai sembuh. Dan biasanya Bunda, dalam 2-3 hari dahak berlebih akan jadi berkurang dan berangsur sembuh. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.